Хресченсем кашни уяр самантпа усӑ курса вырмара тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра тыр-пулӑн 35 процентне пухса кӗртнӗ. Пӗтӗмпе вара пӗрчӗллӗ культурӑсене 295 пин гектар ҫинчен вырса илмелле. Кӑҫалхи ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула хальлӗхе ӗҫҫи 3 эрне кая юлса пырать. Ҫавах та тыр-пул тухӑҫӗ ӑнса пулнине палӑртмалла. Вӑтам кӑтарту гектартан 30 центнер ытла. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 16 процент нумайрах. Хресченсене хальлӗхе аван пулнӑ тырӑн хакӗ йӳнӗ пулни кӑштах пӑшӑрхантарать. Пӗтӗм ҫӗршывра та кӑҫал урожайность пысӑк. И ҫавна пула ытти ҫӗршывсем, ют ҫӗршывсем пока пӑртак кӗтеҫ те пӗрӗнте тырӑсем илме пуҫламан. Ҫавӑнпа тырӑ хакӗ пӑртак йӳнӗрех паянхи кун. Пӗлтӗрхи запассем те пурин те пӗтмен, сыхласа хӑварнисем. Ҫавӑнпа камӑн меслет пур паянхи кун, камӑн май пур, камӑн складӗсем пур, типӗтме, тасатма камӑн возможность пур, хӑйсен складӗсенче упраса хӑварма тӑрӑшмалла. Ҫак фуражный тырӑна тепӗринте пӗр четвертый, пятый класс вӑл 5200, 5000 ҫурӑ тӑрать паянхи кун пӗр тонни. И продовольственный сакӑр пин тӑрать. Вот ҫак фуражный тырра продовольственный пек или продовольственныйне тата хаклӑрах. Ниҫта та кайса кӗреймест, халӑх илет-ха тесе хаклӑрах сутмалла мар паянхи кун.